Khe nrao no khakchang ou, tini yo ang kauthai thai ni sungchu ou nrao no. Miya wo je BJP ni joining program Dasda Bazar wo ongmo, nrao no ma kma so sa ye tna phi abo no chung no sa khnari la di. Chung no tinamo khe hajira rinai hing no sa tina o ron chui no. Gari rao le free no. Arpho hajira rao le mai ya. Chung no tina, kauphi sa no tina ha. Hajira rinai hing no chung no le ron chui no tina o arpho mai ya. 11 jona bajama kthung no tina o hajira rinai phai di. Hajira mai ya, 11 jona ma ni bsing yo chung no rang rikhlaimo khebu 300 chouh rikhlai yo. Chálai di, nunglai di hing ye. Tiffin. Tiffin. Miya sa sajomo le rinai sam ne? Miya sa sajomo rinaimo no ri ya bra. Khe aro brang le houhgra rao no le ri riphi na le si si phi? Houhgra rao no le ri yag khna, brang le mai mnong na. Chung le mai ya arpho, chung no houhgra rao bai le chung le daikto pho kroi khe brang hajira rinai sa tinangmo. Nrao bajama rao no le, nrao bajama thanngnai le joma khruhsuh soka? 11 jona. Khe to o brang field nang phimo ba nang le uchih aro buskang le brang loge ruhphreh nai de ma ruhphreh ya de? Chung pho waiha no field mi si tha bo rao le ruhphreh si ya khe te le. Je nang thanngnaima le ruhphreh si ya. Acha, khakchang ha. Ang thero joto media phainai rao no khabang khakchangmo yaphai ou. Tini bo chung press meet ma khemo ni bthaima le bo se miya je BJP rao ni joining program hing ye Dasda Bazar wo je khemo, abo no tui ye chung press meet ma khem sei, mo mi khe brao kauphi sa ye, para para wo gari hoihsa ye, kauphi sa ye brao je chini brouh no Tripura Motha ni brouh join khe mi hing ye brao sama wo chini Tripura Motha ni kuno zaga ni kuno, kuno elaka ni kuno chini rao phai ye miya wo phai ye join khe phai ya. Brao kauphi sa ye je bo mitha prochar khemo, kauphi prochar khemo, abo no chung betha khe naisleh ou. Brao joining khe ri khe kaugboino sa ye joining khe ri di, bo ni kauphi sa ye lugo rao no je bibranto khemo, abo brao ni rajnitik khemo ni against wo hing ye ang ma choung ou, abo dei bo brao bo dei ma bondo khe ni ongtou, boi boima brao khe ri ni khe boi boi khe khe ri tou. Miya chini thanngnai JP Nadda je brao ni je national president phai pho se brouh kroi ong tong thing zaga, aro chini Kanchanpur ni brouh je target hing ye tunangmo brouh se kroi aphuh zaga de. Khe miya Reboti bo MP sadharon chini brom nang MP phaimo bai aro ni hazar hazar brouh bini thing khe join khe phini ro chini le Tripura Motha le join khe nai kroi, aro brao thing join khe nai tong CPM ni mang ni maktham, tere IPFT bo miya khe pho nrao joto nuh tong je resign khe nai rao ni dol ni bsing keha khe nai, abo no se brao khe kau bara khe sa ye brao ni political position no bang khe tui naima, brom mai naima bo brao khe bo kauphi sa ye chini jonogon no phaing spai naima bo khe brao bo chal cholemo bo no chung naisleh ou, tera bo dei khe khe ni tang thou. Khe abo no chini Tripura Motha joto zaga no strong no tong. Tini pho no chung abo ni chung phnuh ha je chini Anando Bazar wo keha region committee bai chung je bazar rally khemo se brao ni miya joining program ni brouh je kláimo abo ni dui guna chini brouh tui ye chung tini region keha se asuh ong tong khe chung pura chini block committee bai khe hing khe bo ni tin double chung khe phnuh mai ou, abo ni keha simple tini chung brao no phnuh ha. Tini ni rally wo total bsa brouh klái hala? Chini tini hazar sa cross khe ou, asuh jona. Sadharon chini bo region committee satta VC ni khe ye chung region committee khamo, abo committee ni tuidulmung bai tini je bazar rally khemo se brao ni pura division ni, division tha ya brao central level ni brouh phai ye joining program khe ri thing sa asuh brouh bang ri nai chung abo no top pai ye chung phnuh ha. Abo ni hoite na proman o je chini phaing ro chini Kanchanpur wo bsa tong. Khakchang.